Nah, iya sahabatmu termasuk sahabat terbaik saya. Orang baik banyak kelebihannya. Orang baik itu pasti sebelum meninggal engka to aga madeceng nappitang. Pasti engka pasang-pasang madecenna, de' garo gaga werekkadana nangnge, tanda-tanda kemuliaan yang diperlihatkan oleh Allah. Kede toje gaga ya Rasulullah, tapi engka melo wakkutanang hera ladde ka nataro. Kada magai, mustinna jero la ilaha illallah tuli nafakkoli, nafakkoli, iyaro tu nafauro tellu werekkada. Pada aga ero? Seandainya bela mofa. Eh, Puang, seandainya kasi iya mabarue. Eh, Puang, seandainya mabbare manengngi. Iyaro. Mabela mopa, mabarue, wabbare maneng. Tu dero nafakkoli ro. Ro make sitongenna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la haula wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'asyiral muslimin, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, sitinajaki sukkuru maraja masse ri sesena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena pada kesempatan yang penuh berkah ini, to pada engka maneng maddeppungeng setelah menunaikan ibadah kita, iyanaritu salat subuh secara berjamaah. Dan kita juga lanjutkan dengan kegiatan pengajian subuh. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan pada saat sekarang ini natarimai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, enrengnge nawalai nasaba pala maliccu-liccu. Salawat dan salam kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita berbicara masalah ibadah, bahkan termasuk amal saleh, aja lalo gaga siseng-siseng idi umma sellengnge, umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang merasa atau memiliki perasaan makkeda genne'niro, cukupni sininna pakkasiwiang engkae pura figau. Mappammula puasata, ya mungkin sudah bertahun-tahun mappuasa Senin Kamis, bahkan meningkat lagi sampai puasa Daud. Jangan pernah berpuas diri, silakan maksimalkan selagi masih ada kesempatan. Iyaro loe masigie mabbere jama yang mungkin berpuluh-puluh tahun, detto nawedding berpuas diriki. Apalagi makkeda pole tona ya Mekkah. Marepa na massempajang okko Masjidil Haram. Marepa na massempajang okko Masjid Nabawi. Apa mappulo sebbu perbandinganna ero sibawa okko masigi Indonesia. Makkeda genne'ni ro kapang, jangan sesekali kita memiliki perasaan cukup terhadap amal soleh kita. Nasaba maga dinrahmati Allah, iyatu narekko tamani tekko caliru kibburu'na, de tu gaga tau genne perasaanna. Mappammula tau saleh wettunna tuo ri lebo'na iye tanae sampai kepada orang yang kurang-kurang saleh, apalagi orang yang tidak saleh, ternyata dinrahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narampe Puang Allah Ta'ala na Korang malebbie, "Wa lan yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Nah, katokkoro capa'naro, "Fa assaddaqa wa akun minas shalih." Palisuka Puang, kadaga melisuang, eloka massidekka. Melo mupi massidekka. Jadi, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, gambarannya ketika kita masuk dalam kubur, sininna ero napitamanni koro rekamanna Puang Allah Ta'ala, rekam jejak kita sewaktu hidup di dunia. Ternyata maega tu matu aga-aga manenna laddekki wettunna de tapigaui. Mappammula nangnge mototta pole ri tinrota na de to mabbaca-baca, de to mello doang. Sassekang ale kada e caranna mello doang mokkaro atau massalawakka ekke tellu. Termasuk hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, wettutta lokko masigie. Tasassekang maneng ale matti ro makkeda, "We, padahal mele matokka nangnge motoro, magi sinangka mabbuka-buka HP ka. Polosana ro mappardi-pardika jokka lo masigi na maegega sempajang sunnakku sebelum subuh." Manenna ladde. Bahkan termasuk nangnge tangnga bennie wettutta napoitarra kamata Puang Allah Ta'ala, makkeda pura ko tu moto teme biasa ri puramu matinro. Caranna manaro naseng moto ko mala to wejenne ri puramu teme nappa lo massempajang tahajud minimal dua rakalla, pasti mega ladde manfaatna. Tasesseka maneng matu ale ko be canna mala tongemmu ero biasa ro dua rakammu, katukkong ka pattamba-tamba. Termasuk hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tolokko masigi nalalo celengangnge. Naipatama dita 2000. Kato di sisebbu ekoi mampu metoro celengangnge ko tamai. Na sementara koro kantotta engka mato 10 sebbu, 20 sebbu. Wettutta napitarra kamai Puang Allah Ta'ala manennaki, nakkeda engka muaji pole 10 sebbu tennero patama. Na hadirin rahmati Allah, nakoko kiburu tenappa manennang, maka dena tu gaga gunana. Hadiri wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sekali lagi, jangan pernah ada merasa cukup dengan ibadahnya. Maksimalkan selama ada kemampuan, selama ada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab magai, uttamani tai kiburu, dena gaga tau genna perasaanna. Nasaba magai, iyaro allalengengnge lo ri ahera, dena pada wettue ri lino. Magai, ko tollo Juppandang nengka di 1 juta, wedding tu kapa bertahan hidup mi sesso duang esso. Kan attampareng pepe, engka tona uang makan dan lain sebagainya. Tapi allalengengnge lo ahera, luar biasa lampena. Iya tona tuka, iya tona maggalentara, iya tona liwa lampena, tentu kapang narekko perbekalan situju-tujumi, tentu masussa-sussaki, masessa-sessaki, hadirin rahmati Allah. Nah, makanya oleh karena itu, iyaro sahabatna Nabi sallam, ketika menyadari hal ini, nakata-katai metto je. Pekko carana makkata-katai, de napaja lo makkutana ko Nabitta. Iya ko naseddinni mega ronangnge ro amal salehna ro, sappa sicara makkeda engka gamawa dipiga-piga okko tue. Maringang ipigau, de na mega wettu nala, naekia mega appalanna. Sahaba de napaja lo makkutana. Bahkan engka sahaba Nabitta ritella Ibnu Mas'ud, tau paga Ibnu Mas'ud, rappena sibawa Nabitta. Oro rappena sibawa Nabitta, banyak hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Mas'ud. Ternyata dengan pengetahuannya yang banyak, melihat semua yang pernah dilakukan oleh Rasulullah, ternyata lo mopi makkutana. Kegamma koro rahasia mopa de wisseng. Nah, aga pakkutanana Ibnu Mas'ud tellu. Makkeddeppe ko Nabitta, "Ya Rasulullah, surona Puang Allah Ta'ala, ayyul amalu ahabbu ilallahi ta'ala, ya Rasulullah?" Tajellokengnga kega amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah. Jadi iyaro makkutana engka garo amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, iya ko ipigau'i napoji tokki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kenapa bisa dia bertanya seperti itu? Nasaba ero nakkacecengi ro. Ya. Dengan perasaan yang tidak pernah cukup terhadap ibadahnya, jadi turi makkaceccengi. Makanya memang jadi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan mungkin saya pernah sampaikan beberapa Jumat yang lalu di sini. Makkeda itu Puang Allah Ta'ala, metta memang itu napodangi itu risadiaki. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Aga intinna aya'e, nelorengngi Puang Allah Ta'ala fikkiri-fikkiriki. Kira-kira aga mantu pura tapassedia untuk mangolo esso baja, iga yaseng esso baja matengnge, yang kedua iyanaritu wanua akhiratna Puang Allah Ta'ala, wanua degaga paggangkanna, nelorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sadia. Kega yaseng sadia mangatta, kega yaseng mangatta selalu pasang kuda-kuda, Siap siaga, apa magai, silengeng tu agae narekko engatte sibawa capai. Nasengnge tomatoa riolo, iyetu narekko tuli makanja mu pangattangnge, makanja kuda-kudae ko pole palesserangangnge. Wedding setu nabuangi tauwe, tapi tassanramo tu. Tapi nengka tau macawa metto, de mette aga-aga kuda-kudanai. Amo pekko naseng batemu makkarate, jagomu menca, jagomu sila. Iye ko de napangatta ko tauwe, nakelo ko tauwe, pasti abbussokko. Ya nasengnge tomatoatta. Ya sadiaki. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ita gare kanja narekko sadia. Contoh, engka tau lo Juppandang. Oh, kanja sadiana. Talipongni jo sapiri e masija. Sapiri, tette 7 eloka lo Juppandang. Loko malaka mele. Tepat waktu wedding gamma to lettu yolona lorong. Pura nange na sapiri, talipongi sapiri e. Manuni, mappassadiani, nalappi manenni care-carena, nalenni baju saraganna, nadiseriki dompe'na. Pura nange pakanjaki lappina, ilappini, naipatama ko koferre, pura nange calereni, nappa reppo-reppo. Pura nange loni matinro mele. Gara-gara matinro mele, nassabari meoto-to mele pasedding, oto mele. Sempa lo mabbere jama ko Masjid Al Ansar e. Pura nange mabbere jama elo cemme, pura cemme, napakessini pakeanna ro, napake jokka. Bahkan engka wettu nange ro, sempa lo manrele, pura manrele engka wettu, sempa mappaccandu-candu jolo, minung-minung kopi, minung-minung wae fella, silaluna cappu kofinna, engka toni sapiri e mattalipong, mappippi Pung Aji, nonnoni, engka na mekko yolo bolata he. Maka nyameng nagetteng nange koferna, nalariang menre otoe, lettu Juppandang salewangeng perasaanna, salama tanpa kekurangan apapun. Magai tau makanja pangattanna. Ketot ye tau turi macapa. Weddinna nange ro napakareppini baranna purana mattalipong, ih, turi monro, monro, monro ma HP. Makkomoro nange ro ma HP, ma HP nasappella, nasappella HP-na, de naseddingi natette 3 denniari. Pak, bahaya to yetu ita ma HP, Pak, terutama di makkunrai, ko tomi akkampong kuruasa ro, Pak. Makkomoro matu ma HP, ma HP nengka menre promosi nakali, ma COD si. Engkapi matu lakkaina nappa nakabbire, Pak, ko engkani pakkurire. Nah, biasa tu desa di idi lagi ori biasa to makkoro, Pak, inna turi tasappella, tasappella HP ta nengka modi ko ATM ta maperdi na mega balancata tu, makko te wita. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, tette 3 nappa lo matinro, kurang tinro, marojang, akhirnya nange ro ede napasedding, bangi te masigi de nangkalingai. Iya maneng nange napasedding engka mani sapiri otoe mappippi talagaru, bakka depa namaenga. Mattalipong talagaru sapiri. Mangi mattalipong sapiri e menre siseng kaddai pintunna bolana matteru genrungi. Wettunna nagenrung, wei, nappai takkitta matteru tokkollengeng mala wei sikaca najjuru matai kajeppa-jeppani limanna. Najeppani narapi lima, laialani natujui pakkita, kapiri-piri menre otoe, apa yang terjadi? Nappai lettu Pertamina lawoi, nakabbirepa ni sapiri. Sapiri, palisuka, makkeda magai, maka ladda saja, gagaka kuallupai, taroko wajakka dua. Yang penting upalisuka, penting ya naseng. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Begitulah, ko de nasadia tauwe. Di dunia enak. Maina makanja ri lino. Engka gaga yalluppai, wedding to lisu malai, engka gaga de nasekku, bisa kita sempurnakan selagi ada waktu. Maga nakira-kira nako fanna ero wasengnge tamani laleng ceri ko birue. Napa napitang manenni rekamangnge Puang Allah Ta'ala, napaki melo manenneng, Puang, palisuka kasi. Makkedani malisuang, meloka massidekka, Puang, engka puang diwabbare, Puang. Palisuka, Puang, wallupai sampajakku, Puang. Palisuka, Puang, wallupai pasukku puasaku, Puang. Palisuka, Puang, palisuka, palisuka. Ai, de nagala, makko maniro. Nah, sediaki. Apa magai de to pada nabitta. Yaitu nabitta, ye kongkai malakul maut. Turi taddua tu werekkedanna malakul maut ko nabitta kongkai. Aga podangngi nabitta malakul maut, ya Rasulullah, dua tu akkataku, nomoro seddi lo kassiara-siaraiki sekadar silaturahmi. Yang kedua, lo tona waseng male nyawata ko meloni, tomi ko meloki. Turi podanna nabitta makkoro kongkai malakul maut, elo na male nyawa Muhammad narekko melono. Na de apa di to makkoro. Seandainya matoro kejadian apa de napauwe malakul maut ko Nabitta na maka sanyameng. Tapi amo manyameng ro samanna de gaga tau melo silalona. De Pung Aji magani tu eloni ga? De jelo he. Tari masennang. Malolo mupi he, depa to mabbene, depa to maga he. Malakul maut taro je he. Biccu maneng mupi anak-anak e. Itu ko tappa muale nyawaku, niga na melo makkaresoangi, niga na melo mampi, niga na melo massappareng ko muala malolo ka malakul maut. Malakul maut. Silalona je tasselle menre jabatangnge malakul maut he. Apa je siddi periode malakul maut e. Taremi jole palisu-lisu modala e, paleppa di ko paresisi badi bange malakul maut, senna-senna mokko. Seandainya mero terjadi, urasa mega tau majjallokengngi bali bolana. Malakul maut jasana ja, malakul maut malolo mopa, mega mopa wedding wakkareso, mega mopa gunaku. Ibana tu ko elo bola kapa muala malakul maut, apa maga ko tengnga benni mesti nyawa mangkalinga cannenne more-more ciapa aja. Lebbi ko itu mala malakul maut, apa magai. Daripada monro manrasa-rasa koro, mpakalolo tomni je tu bawa, de to na maladda makkaresi, naro mala ro, de apa anakkoro. Na seandainya narengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala makkeda mateki ri wettu lepu eloe, mega tau urasa, mega tau majjalloka bali bolana. Nulle kapang kamana najallo'na kapang. Ira melo ajjallokeng, magai. Lau cacca ladda seddi narekko to maffigau. Weh. Kaladda raji marakka-marakka lo bolana. De na melo mita gaga lengang-lengang, nengka lengang-lengang de gaga mitai lengngare lo jennangnge sibutoni punna bolae nengka sambala gore lenna-lenna. Tappelloni parimangkoi, kato mala memang ikompe-kompe pole bolana. Nah, iko makkoro modele'na, makkeda magi nengka makko ka, tania to jero naseng sambala goreng apa iya biasa mato makkoro, tapi iya resa ilo kupeddiro amu attorangi na lamana to, taparweri na lamana to de napalisi. Makkeda magi missa maka nale taparwero, Pak. Wettunna maffigau, elo to ka makkasempatang ko bolana de gaga kompe-kompe ubawa, lau bukka lamarina Allah, engka toni tapawarikko reko mana sipulungnge. Ai pada-pada mokko tu. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kembali. Jadi, makkutanai Ibnu Mas'ud, makkeda, "Ya Rasulullah, jellokengnga kega amalan yang sangat dicintai oleh Allah? Ayyul ahabbu ilallahi ta'ala, ya Rasulullah?" Kadai Nabitta, qala Rasulullah, kadai Nabitta, "As-salatu alal waqtiha." Sempajang ri wettunna. Kega yaseng sempajang ri wettunna? Menurut nasengnge gurutta dua versi. Yasengnge sempajang ri wettunna, salat yang dilakukan tepat waktu. Kemudian ada ulama yang menelisik lebih dalam bahwa yasengnge sempajang tepat waktu, sempajang ri wettunna, de tu gaga cau'i ritellae sempajang berejama akko masigie. Apa ina ko tokkomu masigi mabberejama, ai, tepat waktu ladda itu sempajatta tu. Ya, jadi berjamaah. Begitu Allah menghargai orang-orang yang datang berjamaah, aga nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam di salah satu hadisnya, "Man shallal isya'i fi jama'atin." Nigi-nigi tau massempajang issa mabberejama, kana ka qiyamu nisful lail, padai narekko massempajang sipolo wenni. Wa man shallal isya'i wal fajri fi jama'atin. Nigi-nigi tau naseng massempajang issa sibawa subu mabberejama, kana ka qiyamul lail, padai narekko massempajang puppu wenni. Bahkan dirahmati Allah, di hadis lain, makkeda lima tu keutamanna mabberejama naseng Nabitta. Biasa tangkalinga. Yang pertama, la yusibuhu faqrun fid dunya. De naripitaiang anrasa-rasangnge ri lino. Bettuanna baca nengka tau mabberejama, najjama mo, najjama halala, insya Allah malomo maneng najama itu jama-jamanna, bahkan engka wassele'na ifabbarakkai ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa maga dirahmati Allah. Itu yasengnge dui tu, dalle, hadirin rahmati Allah. Tania tokko tu pole kueganna yang menyebabkan kebahagiaan. Makanja'mi ko megegai. Enro pale barakka'na apa magai. Engka tau hadirin rahmati Allah. Maega duina tapi makura dallena. Kami maka tau makor, kada kega yaseng ustaz makkeda mega duina tapi makura dallena. Engka tau maega dallena tapi makura duina. Iga yaseng ero mega duina makura dalle'na. Oh, mega memang sa duina. Wassele'na tokona, wassele'na galunna ko massa mammanengi menre luar biasa. Tapi degaga nanyameng-nyamengi. Mega nagaga newa sisafa. Elo manre canggoreng, mesti nyawana mitai raccang gorengnge lalo ro maddumpu-dumpu. Melo manre tappa ningerra sipappasa dottoro, asang ura tu. Lalekko saddena pabbalu coto ero yolona kandangnge ro, maka wangi. Yakko alakele ulalo koro tette-tette 7 mawangi memanni ulalo. Carana de maseka leppanga. Pa koro. We, magai macinna ladde kasi, tapi wettunna melo nangnge ro perreng-perrengngi. Ningerasi pappa dottore, tekanan darah tu. Kolesterol. Melo si manre macukka-cukka, nakenna ko tu mah. Melo si kasi kura-kura lunra nanrena, apa dena, degaga peco ladanna, kede aja na mega ladang muanre. Pa magai engka tu lambummu tu bermasalah, naro yaseng tau mega duina tapi makura dalle'na. Engka to tau makura duina tapi mega dalle'na. Nah, contoh misalnya, contoh. Iya guru ka, iya mega ni to pura pagguru. Karena anak guruku mancaji polisi, karena mancaji dottoro. Pammula tahun 2005 wappagguru, wa honor lettu mahokue. Nah, mega naro. Contoh, jokka ka misalna melo Juppandang ka melo yurus okko Kementerian Agama, Kanwil Kementerian Agama, iyaro anu masussa melo yurus ero. Antari tekko rapat tane di bang mangurusu. Nah, jokka na. Leppana ko Pertamina Lawoi contoh. Beh. Paliseri fol. Isenna pura liseri fol, ada siaga, nakkeda aja natawajai, Pak. Dega tingeraka. Ada, niga ja iya? Wasangi di pura pagguru ka, Pak. Wah, kau iya di. Maka de pura waja, Pak, gajiku pa matu lao potong, pakkoniro. Jokkani. Jokka sika. Narapi warung enang ero. To melo manre, sisenna to melo mpajai, makkeda purani waja, nakkeda niga wajai, nakkeda iyaro, "Mana kamu waja makkoro, Mbok?" Kada, "Ah, aja nakkeda tissenga gurutta," makkeda magai, "Wasa mitta ka biasa pagguru ko pesantren Al Barakah ro?" Makkeda, "Oh iya di, kada iya pakkoni gurutta, taloni." To jokka si. We, to menre lettu Kanwil. We, engkani maele tottong, we, ganna antriang. Takkong ke mana to rupa kakkor. Kadaga je tu jurusu, Pak. Makkeda kue je melo ka siruntu ponggawero, makai witai ga antriang kadai. Siladdaki tu, Pak. Sesso belum tentu narapi nomoro antriatta, Pak. Siruntu ponggawe, apalagi sibuk mago kue, tette siaga pitu nengka bentu apa engka acarana maddiolo. Maka dijadi magani, Nak. Maka dipake pahe ale banna itu matta. Loni istirahat isaliwa loni manre. Iye matu ko pun tandangani bosse, utalifongini. Ternyata dirahmati Allah, ero koro yasero anak guruku to, saumpama ro. Anu wedding yurusu nangero sesso, naluru tappangka anak guru, alhamdulillah, cinampa yurusu, santai-santai ki murusi, make, inaro yaseng, tongessa makura dui tapi mega dalle. Nah, iyaro dalle mana jadi pattulunna tauwe, assinyawana te lao ridi, kepercayaanna te lao ridi, dalle maneng asenna iyaro. Itu nakkeda dui pa yaseng dalle. Nah, hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu pertama, mabbere jama ki aga ipatarakkaki pole ri bomba paccalla marajana kiburue. Yang ketiga, ipalete ko titiang sirat kal barqil khatifi. Kemudian yang keempat, aga naseng Nabitta, ipatarimangngi sura amalatta nasaba tangan kanan. Wa amma man utiya kitabahu, fa amma man utiya kitabahu biyamini, fasaufa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Nigi-nigi tau naseng tarima sura amalana dengan tangan kanan, maka ilomo manengngi sininna papparessana masuk ke dalam surga dalam keadaan senang dan bahagia. Kebalikanna, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi fasaufa yad'u subura wa yasla sa'ira. Nigi-nigi tau naseng tarima sura amalana nabbokori Puang Allah Ta'ala, nala pole monriwi. Apalagi dengan tangan kiri. Pura maneng mabbetta langi, naja na masolang na macilaka na, nappa yaddempereng muttama ri lalenna neraka sa'ir. Tapi pabbere jamaah hadirin rahmati Allah, insya Allah menerima surah amalatnya dengan tangan kanan, mappakkiada ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadir di depan Allah dalam keadaan takut dan sopan santun. Aga saba'na? Ternyata iyatu pale narekko to massempajang engka metto dua agaga melo nita Puang Allah Ta'ala, ko tu engka dua hakikat kuro. Kegero, nomoro siddi iyatu narekko to roko. Itu to roko, ko to massempajang itu adalah simbol makkada mappakkeadakki lao ri Puangnge. Mappakkeadakki lao ri Puangnge. Etosi narekko to suju, mappakalebbiki lao ri Puangnge. Jadi itu passempajangnge dua tu nappunnai maladde nita Puang Allah Ta'ala, appakkeadetta siba appakalebbita ri Puang Allah Ta'ala, nasaba wettunna massempajangngi, apalagi mabbere jama tu ri figoie, maka secara otomatis apa kebiasaan kita di dunia, iyatoro matu lettu yappitang okko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ero nangnge tau de nassempajang ro degaga mala madecenna, irekeng tau kurang ajar mi tu. Ko de nassempajang tu kurang ajar menurut Puang Allah Ta'ala. Gangkanna matu ketika menerima surat amalnya, kurang ajar toi siruntu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan nabbokori Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kelima, kelebihan kalau kita berjamaah, dibangkitkan dari kuburnya, kemudian berjalan menuju padang mahsyar. Iyaro watakkalena maccahaya pada uleng tepu maccayyae. Kenapa dirahmati Allah? Karena setiap harinya, bahkan lima kali sehari, semua badannya itu dibasahi dengan ritual wudu. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Nah, jadi naelorengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, maladde napoji naseng Puang Allah Ta'ala naseng Nabitta, iyanaritu as-salatu alal waqtiha, sempajangnge ri wettunna, ke yassempajang ri wettunna iyatu ri mabbere jama. Pura gitu carita sere'na esso makkeda engka sahaba Nabitta ritella Sauban. Kelebihanna Sauban, tania makkeda sogi'i, tania makkeda matanre batiranna pangka'na, orang sederhana, bahkan termasuk mantan budak yang dimerdekakan oleh Rasulullah, tapi selalu disanjung oleh Rasulullah. Kenapa disanjung? Engka kelebihanna. Kelebihanna Sauban, mabela bolana pole masigi, tapi depa nabbang, engka memang nikko masigi'e. Kenro posisinna, dia selalu mencari sudut sebelah kanan masjid. Okko Indonesia koro sudutna rijang. Magi no koro sudutna rijang monro, apa magi ko koki sudutna tu de tu gaga pintu pas okko sudutna masigi'e. Berarti narekko meloki, meleki engka tuda, de gaga to ihalangi tama, yeko matengngeki napa massu, de to gaga to ihalangi massu. Jadi khusyuk inasa koro. Itu koro tattaung koro. Nah, itu Nabi sallam, salah satu amalan yang paling dicintai Rasul adalah berjamaah. Ono napoji Nabitta berjamaah, iya mana napaja mabbere jama Nabitta, malasa ladde tongeng meni, melo tongeng meni mate. Bahkan detik-detik lemahnya tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mabbere jama paccapung Nabitta. Waktu itu sangat lemah, iremba-remba meni Nabitta, bahkan itanrere meni ko sahabae, nappa lo mabbere jama Nabitta. Kendati waktu itu tanianna Nabitta mancaji imang, batena ro Nabitta poji sengnge berjamaah. Mudah-mudahan nasaba pappojitta ri sempajang bere jamae, termasuk tokki umma napoji Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabitta, yennange ro Sauban ro purana monnange kama, "Bilal, Bilal, silahkan kau kama." Pura kama Bilal, maju Nabitta elo marimang. Seperti kebiasaan yang selalu kita contoh juga, tong giling tu jolo. Giling Nabitta mita senna makmunna keadaanna. Nah, mega manfaatna ero. Ite keadaanna makmungnge, ko mega tomatoai, sederhanakan bacaan. Iko mega tita fabbalu, aja na malampe ladde, mega tau leppang, aja na malampe ladde. Ko mega mi anak muda, calla siseng. Pamagalamo tojo. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, giling Nabitta ni tamaneng, bakkas tu Nabitta kebiasaan na tanga-tanga tasidi-sidi mana sabana pamagai macika mope ro masi. Jadi nisseng Nabitta niga engka mabbere jama, nisseng degaga mabbere jama. Pas natuju ero sudu sebelah kanan koro sunne ri jama sigero, ternyata lobba mopi. Depi gaga tau iyaro mabiasa nita yang bernama Sauban. Apa yang terjadi? Makkutana Nabitta, "Aina Sauban?" Kega Sauban? Kadai sahabae, "Deki gaga misseng ya Rasulullah." Kada pake pale. Kita tangguhkan dulu, takhirkan kita punya sholat. Ya, ifue rimo-rimo di sampajang subutta atau mattaja-taja jolo cinampa gaga. Maka sialangenna apa manenneng aseddiri. Ko nappanna de nabbere jama, manenneng laddaka ko nappanna de nabbere jama. Taupa biasana lelenna. Mattaja-taja tongi Nabitta. Iya mana nafaja mattaja Nabitta, elo meni tattimpa siange. Elo meni cappu wettunna subuh e. Apa yang terjadi? Dengan terpaksa marimangi Nabitta untuk pertama kalinya, de gaga sauba maccio ko munrinna. Pura massempajang Nabitta mello doanni, pura mello doang mappari-pari, lao sappai Saubang ko bolana. Ternyata lettui bolana Nabitta, lettu bolana Saubang, lebbi 2 janna lalengi nappa lettu bolana Saubang. Jadi kesimpulannya apa? Ternyata jaraknya rumahnya Saubang sampai ke masjid, ternyata lebbi 2 jam perjalanan. To mallalengngi pole Al-Ansar, to mallaleng lao Wattang, nappa lao Rijang, nappa lao Jalapare, urasa lettuki Kamiri kapang ero. Oh, 2 jam ro. Luar biasa. Tapi kelebihannya, de nengka terlambat, sebelum azan dikumandangkan, engka memang ni korona ro. Ketok-ketok Nabitta, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dibukakan pintu oleh istrinya. "Aina Saubang, kega Saubangnge?" Kada, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sahabatta nangnge Saubang, yolona su lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala. "Taddampengika ya Rasulullah, saba abelangenna bolaku, de usempa lo mabbiritta ko masigi ero." Apa yang terjadi, rahmati Allah, kamu pitu kasi ko ilala depa ne urusu e. Kutane Nabitta ko benena. Iye sahabatmu termasuk sahabat terbaik saya. Orang baik banyak kelebihannya. Orang baik itu pasti sebelum meninggal engka to aga madeceng nappitang. Pasti engka pasa-pasa madecenna, de garo gaga werekkadana nangnge, tanda-tanda kemuliaan yang diperlihatkan oleh Allah. Kede toje gaga ya Rasulullah, tapi engka melo wakkutanang hera ladde ka nataro. Kada magai, mustinna jero la ilaha illallah turi nafakkoli, nafakkoli, iyaro turi nafauro tellu werekkada. Pada aga ero? Kade, seandainya bela mofa. Eh, Puang, seandainya kasi iye mabarue. Eh, Puang, seandainya mabbarre manengngi. Iyaro. Mabela mopa, mabarue, wabbarre maneng. Turi ero nafakkoli ro. Ro make sitongenna he. Kadang ku wettu lakkemu itu. Wettunna melo yuddu nyawana, Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, nappitangngi sininna amala madecenna sebelum dicabut nyawanya. Ipitangngi appalanna ero mallala lo masigie, ternyata nangnge liwa ladde pole ganna nang apa itu narekko dipabberjama lao masigi sibawa lisu lo bolata tu, nafakki appala maneng Puang Allah Ta'ala, manennengngi hadirin rahmati Allah, seandainya naseng mabela mopa bolaku, pasti tattambai appalakku, padahal jarakna bolana lebbi 2 jam lalai. Melo mopi mabela. Magane di kapang to macowe bolata, yang motoroki topa, liwa pananetta matur. Yang kedua itu naseng lakemu tu. Engka nengka waktu di musim yang sangat dingin, menusuk tulang. Terpaksa kasi mabbaju tellui. Lokko masigi e. Engka baju lalenna, iyaro baju baru ero napon ditengngai, iyaro mompa e malusa ero maraja-raja ero ukuranna ro sope-sope napon disaliwangi. Karena engka jokka lo masigi, tiba-tiba di tengah perjalanan engka tau mekke tenre mamata, tak mampu melanjutkan perjalanan ke masjid. We naludung ero jubana kaminang monri saliwengnge, mompa-mompa kaminang malusa ero, nakaleppuang ero tenappa pada jokka lo masigi. Apa yang terjadi ketika hendak dicabut nyawanya? Allah yang Maha Adil, Pengasih dan Penyayang, nappitangngi appalanna ero nangnge jubah yang mungkin tidak ada lagi harganya. Tapi ternyata keikhlasan hati yang memberinya, ternyata nangke maraja Puang Allah Ta'ala. Menennangi, malusai lagi nangke maraja Puang Allah Ta'ala. Apalagi ro barue. Jadi gore makkeda, seandainya iye siseng ro mabarue. Terakhir naseng tu ampe tu maka lakemu. Seandainya manenna, engka nengka wettu ninung susu. Sadia susunna sikacang nange ko mejangnge. Engka to beppana siddi. Tiba-tiba eloni manrei, weh, tappa lalo pangamisse mappala-pala. Dega tamacinna malenga sesa. Nabage duai susu sikacae, napolo duai roti siddie. Nabbarengi napada tudang manre. Wettunna ding rahmati Allah melo yuddu nyaseng nyawana lakkaimmu, ipitangngi appalanna nange susu sitengnga kacae, sibawa roti sipoloe. Ternyata banyak pahalanya. Weh, manenna ladde'i, sipolo lagi nangke maraja Puang Allah Ta'ala, apalagi narekko wabbareng manengngi, jadi gore makkeda, seandainya wabbareng manengngi. Hadirin rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, amal yang paling dicintai Allah, iyanaritu mappideceng ri duae pajajiatta. Saya singkat saja, sebab masiang diwita. Yang ketiga, apa itu? Al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah. Kega yaseng berjihad? Appidecekki sesuai dengan kemampuan dan potensi yang kita miliki. Kega yaseng, engka tau kasi degaga duina tapi mega wattunna. Appidecekki nasaba wattutta. Engka tau kasi mungkin makura duina tapi engka pikiranna, appideceki nasaba pikiratta. Engka tau makurang kesempatanna, makurang tenagana, tapi mega duina, appideceki nasaba duita. Maka berbuat baik sesuai dengan kemampuan dan potensi yang kita miliki, itu adalah al-jihadu fi sabilillah, nasa gurutta. Tania bawang ero lo mappaccolo darah mewa musuna Puang Allah Ta'ala. Kita di Indonesia, apa jihad kita? Karena kita aman ini. Ya, makkoro berbuat baik sesuai kemampuan kita dan kita maksimalkan, hadirin rahmatillah. Saya kira ini yang sempat kami sampaikan, mudah-mudahan apa barakah Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada kekurangan dari diri pribadi yang berbicara, tentunya kalau ada kelebihan, tentunya datangnya semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.